sijakmani, nirokni Eklavya Model Residential School, tabok tei 10 khan, chini Professor Doctor Manik Saha 10 khan rohorphila, kaisa kaisa o 480 jon, suda aswkya 570 jon wngnai kha ang formula roi khe phaila, agami dino bo wngnai, kaisa kaisa o. Hai khe, age tabok 23 khan tongo, tei 10 khan bo saphila, tar mane 33 khan wngnai. Kaisa kaisa o bwrwi bai chwla ordek ordek khe khlainai borok dophani simi aroni 480 khe porinai, mangna khe pori rwjaknai, kaje omo mamlai se chini dophani bagwi naimani hamnai. Haini bagwi nirokno ang koio, kuno kok kwrwi, tak bwskango ektai ni chini tongnai, tini oro phainai phai thang baidi, somai ta thangdi, je khai phano, chwng tabuk bwskango jokhoni vote wngnai, jara bui onyo dolo tongnai borokno bo tabukni rina hobaidi, aro alka jaga thangwi lab kwrwi hai thangwi kwrwi. Bibranto ta khlaidi, tabok waisa BJP no rowinai chini kheto no nanai chini ADC ni ha no ADC ni madhyam rwnai, sikha no chwng twngjagwi se bwsabo tini phwrwngnai, kendro ni rang sothik babe oroni ei earmark khlai rwjaknai, territorial council no chwng manai, ebong tabok 30 ni jaga o chwng 50 jona MDC manai. Municipal corporation hai khe Killa hai jaga, Ompi hai jaga, Korbok hai jaga, omo hai jaga khe khlaiwi nai chwng bono municipality khlai manai jak, aro tongo college level rok chwng khlai manai tongo. Lama tamani bagwi joto hajar hajar koti rang or jaga ADC bising phainai, boni bagwi chwng ekmatro BJP sara upai kwrwi, BJP rok khe bono phainai. Odik khomota hwnmani hake se phainai. Tini khwna hoi tongnai media ni madhyome jotto nono ang koi horo. Nirok Motha sota nana tiya hingke thata thangdi, thangani proshno no kaiya. Chwng Motha bai no thasa, BJP bai no, o IPFT bai thasa, onyo jara tongnai borokno bo ang koi horo. Nirok bo haino thansa seba thansa wngba Patal Kanya TPF chini aro phailang, IPFT chini aro tobolang, Tipra Motha no toi phailang, BJP Janajati Morcha thangna. Omo si thansa na bole. Bono thansa bo hano Tiprasa no rikphai tobo. Mamla se Tipra Motha ADC phaimani pore Tripura ni uporo chini borok dophani uporo je ottachar wngkha. Bwrwi sak kaisa no porjonto bohol lathi rwui nai hospital o hiklaikha. Nok sogwi rokha, pukri taphui rokha, ban taphui, taphui rokha, bithi roi chai paikha, tok takhong o pairoi tlang thangwi nai, chai paikha. Kaje omo the chwng mukti ni ekmatro chini lama, Bharatiya Janata Party chwng tai ADC tobonai, 2047 jora twi BJP tongnai, ebong borok dophani chwng unnoyonni bagwi nai. Tabok miya phoro bo haino, okli phoro bo haino, tabok oro phainai no oi 25 tarik de, obo chini assembly, Bidhan Sabha cholanai, aro bo nuknai, Bombay o, Delhi o, kwtal babe, chini borok dophani hostel ni bagwi nai o bill sokani nai tongo, nirok khna bai jadi. Paithago ekta kok sanai, nirokni o khwtwng rajya sarkar bo chwng ronai, ADC ni mwtai bwskang bai khe chwng kwbangma khe ronai. Kaje nirok bono bibranto no kono kok kwrwi, tini oroni o nirok jottoni bwskango songya o chwng bagwi kwthai khanai ha. Portrek ponchayat o chwng roi roho sinai, aram khe khlai aroni o khlai tobe, jara tini oroni o chini leader tongnai sabai nai, jara tini phainai bono kaham khe list nadi. Oro tini manai ni kok hwnkhe jara tini phainai borok si manai. Nogo tongnai kintu manya. Kaje, ta khlaidi, ta himale, thangnai Dosrot Deb English Medium School o chwng nukla ha, songya rogo bagan thangwi na, hai kohoi si rok thangkhe bo na uri nai bising chugo, na uri nai bising tola khlai khlai, ang kwbangma nukla ha. Abono sini kakani tei nirokno hai ta khlai di samani, aje tini oro bagan to ri kutung tobla ha, tini tabo bama thang bai bele mai ama kwbang re ula tei jole lai tongma. Kaje chwng ponchayat o rohornai, kaha khe rohornai, jotono thukloi rokphinai, nirok bibranto tangdi, usu kok sawi, jotono kha kang yaphar phinani kolmo mothaka BJP jindabad, Bharat Mata ki jai. Nirok jotono tak bwskango hotani mui tanai, thang sai kai pina semana ki o Sibari o 7ta o se khulok jaya pa ang saka, 6ta ni swkang khulok phaiya khe bejwa hana hin sai kai pina. Sikate Sombar o Hoda mui tanai, ma bari si bari ani rok. Amani asirwad mai bai di, babani asirwad ma bai di, hakhe bwskango busurok bo palai lainai, kwtal sorkar toi phai chwng bo obo ADC bai phai busurok bo haino misil rok no tang lai na, ekdom chasmai laina, phurti khlai laina. Uchu kok sawi, ani kok ne uta khe jotono hambai. Belai belai no hambai sir no.